deh, ukua dak kengkeng tu, ha, ado kecek, ha, ado kecek di pintu mah, ya. Rupo mancaliak kengkeng ko malaikat, tapi malaikat rahmat ndak namuah naiak ka ateh rumah awak. Ai, baa caro tu lai? Ai, udah, Bang. Baa tu? Ya tu. Indak masalah. Ya tu. Tu kengkeng kokoh mah. Kalau lah malam hari, baiak siang hari, dikabek, dimasuak-masuak kandang. Ya, Mak, ya. Dipisahan kandang di rumah awak. Jan mentang-mentangnyo bakandang, rupo bakandang tu mah ditutuan atoknyo, latakannyo samo jo indak, samo jo lolok di rumah awak. Gitu. Ah, malaikat ndak namuah tu, malaikat tidak. Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul aliyyul azim. Yang mano di malam bulan Ramadan koko, bulan yang banyak rahmat. Ya, Mak, ya. Di antaronyo, di akhir-akhir Ramadan ko, ado juo nan rancak satu malam. Ya, Mak, ya. Sagelintir daripado malam-malam Ramadan ko diturunkan dek Allah Taala. Atau malam malamnyo Lailatul Qadar. Jadi, caramahnyo, ceramah kini Lailatul Qadar. Ibu-ibu dan bapak-bapak sidang jamaah, sebagaimana firman Allah, kalaulah 15 hari wak sudah sumbayang, sapangga turun ayat wak lah batuka dengan inna a'tainakal kautsar. Aniak atie dari imam taruih ka balakang, untuang-untuang dek kito kasadoe dapek malam Lailatul Qadar. Firman Allah mangecekan, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Sasungguahnyo Kami turunkan di bulan Ramadan ko, kata Allah Taala, yaitu malam Lailatul Qadar. Kapan turunnyo? Dek kito indak tahu. Ya, Mak, ya? Kalau tahu, yo, turunnyo mangkil nanti aja. Ya, Mak? Sasadang mangawak. Kok sadang awak dalam zikir, dapek malam Lailatul Qadar tu, Mak. Labiah baiak zikir awak tu pado 1000 bulan. Sadang mangawak, sadang mangaji, Mak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Malam Lailatul Qadar tu turun. Ya, Mak, ya. Min alfi syahrin, kato. Labiah baiak daripado 1000 bulan, seandainyo dapek di awak malam Lailatul Qadar. Kok sadang mangawak, kok sadang zikir wak, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Lailatul Qadar turun. Dapeklah di awak zikir awak tu labiah baiak daripado 1000 bulan. Bara tahun tu, Mak, 1000 bulan tu? Labiah dan kurang 83 tahun. Lah baumua awak tu? Ni, lah baumua 83 ni. Banyak nan anu lai, Mak, ya. Banyak nan anu lai pado nan alah 83 tu siko. Buliah dietong jadi, mak ko ciek, mak ko ciek, mak ko ciek. Ya, itu nyo. Salabiah kalau bacaliak, Mak, ya, Mak, ya. 60 ka bawah itu banyak. Ya. Ambo sandiri umua 50 lah, Mak. Biaso, biaso lah, lamo, lah lamo tu biaso, ciek. Awak umua 50 hari ni. Kito berharap ke seluruh urang ateh dunia ko, Mak, berharap dapeknyo malam Lailatul Qadar. Para dulu, para tabi'in, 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 Mak. Ya, Mak, ya. Banyak setelah meninggalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyak menurut jajak Rasulullah, urang melakukan iktikaf pada malam Lailatul Qadar. Memang yo nah ditayai. Ya, Mak, ya. Manganya melakukan Iktikaf. Kalau Rasulullah dulu mangajarkan iktikaf, dibaonyo urang rumahnyo iktikaf di rumah. Iyo tu. Di ndak pai kama-kama doh, di rumah je iktikaf ni. Kalau awak kini ko iktikaf kalau di rumah ndak bisa, kan surau lo nyo, Mak. Iyo, Mak, yo. Tapi jo rumah, ado surau lo nyo. Ndak ado situ lo. Iyo, Mak. Kalau Rasulullah jo rumah dulu, Mak, dibaonyo iktikaf si Aisyah. Iyo, Mak, yo. Yo, Aisyah tu sangaik pagalah kabake Rasulullah, Mak. Namonyo urang ketek dinikahan. Bara umua Aisyah, Mak, yo? 7 tahun, Mak, dinikahan dek Nabi. Nabi lah umua 40. Oh, iyo. Kalau kini tacangang bana, ho? 40 lah, umuanyo 7 tahun. Yo, Mak, yo. Tu lah diagiah hadiah dek Allah Taala, dek pakan, Mak. Yo, Mak, yo. Bilo tajadinyo katiko Nabi Isra dan Mi'raj. Lah baliak Nabi Isra dan Mi'raj, diagiahnyo hadiah dek Allah Taala. Yo, Mak, yo. Hadiah, Siti Aisyah diagiah hadiah. Lah mambaok Rasulullah sumbayang limo wakatu sahari samalam. Itu kambali. Sasungguhnyo malaikat diturunkan oleh Allah pado malam Lailatul Qadar. Pado malam Lailatul Qadar diturun malaikat. Diturun sakalian arwah, Mak. Baa mangko diturun nah sakalian malaikat? Yo, Mak, yo. Turun malaikat rahmat kabake awak. Doa turun, "Tanazzalul malaikatu war ruh." Diturunkan oleh Allah malaikat dan sakalian arwah. Untuak sia? Untuak kito. Sia urang yang bapuaso di siang hari, yang sumbayang tarawih di malam hari, diturunkan malaikat ka ateh rumah awak. Manga? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Mangucapkan salam bagi awak salamaik. Ye, laki bilo? Laki tarabik pajar. Lah tabik pajar, Mak, malaikat naiak ka ateh baliak. Aki kiro, Mak, bara inyo ka mangecek salam kabake awak, Mak, yo. Mandoakan awak kabake Allah, Mak. Iyo tu. Baa kiro-kiro dek, Mak, urang nan indak badoso, yo, Mak, yo. Malaikat tu ndak ado badoso sanganiang lai. Sabab nan tahu nyo kojo ciek nyo. Mamanta rahmat, rahmat je nan tadi, Mak. Malaikat mauik cabuik nyawa je kajonyo. Ndak sato mamanta razakinyo tu. Iyo, Mak, yo. Awak tu lurih malaikat ko. Kalau awak, Mak, disuruah pambali goreng, pambali goreng ka pasa, ka lapau sabanta tu lah je. Iyo, Mak, yo. Bali goreng, ah, nampak nan katuju dek, abang lati, abang belok ka sinan, ah, sinan ni lai, ado tabok goreng duo pulang ni lai. Nah, goreng tadi, ah, sasuai disuruah bali duo tabok je. Ah, malaikat indak. Malaikat, ah, karajo itu je ciek karajo. Iyo, Mak, yo. Amalnyo tu lah luruihnyo malaikat. Yo, Mak. Urang luruih, Mak. Urang nan salalu baribadat kabake Allah, mangucapkan salam untuak awak, Mak. Insya Allah, doanyo dikabulkan oleh Allah, diperkenankan oleh Allah. Yo, Mak, yo. Ndak harok awak mano? Harok bana. Tapi, Mak, ado kendalanyo malaikat ko naiak ka ateh rumah awak ndak bisa, Mak. Sahinggo lah tiato je ni, babaliak ka ateh baliak. Ah, kendala tu yo. Ah, kendala tu, Ngku. Yo, Mak, yo. Wak masuak kemek jadi. Ah, kendala di ateh rumah tu, mako ndak naiak di ka ateh rumah, Mak. Ado tu kengkeng. Allah, Allah. Baru malaikat ka masuak, Mak. Lah turun je. Rupo e lah tu kengkeng tu. Ha, ado kecek, ha, ado kecek di pintu, Mak, yo. Rupo mancaliak tu kengkeng ko malaikat, tapi malaikat rahmat ndak namuah naiak ka ateh rumah awak. Ai, baa caro tu, lai? Ai, udah tahu. Baa caro? Yo tu. Indak masalah. Yo tu. Tu kengkeng kokoh, Mak. Kalau lah malam hari, baiak siang hari, dikabek, dimasuak-masuak kandang. Yo, Mak, yo. Dipisahan kandang jo rumah awak. Jan mentang-mentangnyo bakandang, rupo bakandang tu, Mak, ditutuah natoknyo latakannyo, samo jo indak, samo jo lolok di rumah awak. Gitu. Ah, malaikat ndak namuah tu, malaikat ndak namuah turun doh, Mak. Ah, A kendala cek Ngku, mako malaikat tu ndak namuah turun, ndak namuah maagiah awak salamaik, ndak namuah mandoaan awak. Di ateh rumah tu lah bakatengkang je sagini. Nan ciek ajo urang cakak jo cucu e, nan ciek niniak urang cakak jo anak e. Ndak bakasapoan dek mak katigo ari. Yo, Mak, yo. Malaikat indak namuah nangih. Baa lai Tuanku. Yo, kok bacakaknyo, Mak, yo. Kusuik-kusuik bulu ayam je nah. Yo, Mak, bacakak malam sek lah, yo. Dah salah kakak petang. Yo, lah, iyo, Mak, yo, elok, Mak, yo. Tadi usuik-usuik, yo. Kini pagi, yo, kok kada elok, yo. Yo, Mak, yo. Yo, Mak, yo. Pagi udah, kok. Yo. Ah, kecek patah, patah. Dah, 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 dah. Yo, Mak, yo. Ah, jadi, kok ka bakatengkang awak tu, Mak, Mak, jan labiah pado tigo hari. Jan labiah pado tigo hari, kok labiah pado tigo hari, malaikat rahmat ndak ka namuah nangih ka rumah, Mak. Model tu lo, yo, Mak, yo, jan sampai lo awak bacakak jo minantu lah baudu-udu sajo. Andai dak sanang nan rumah ko lah dapek kecek-kecek minantu rumah ko mangecek ka anak awak. Kan? Yo, anak maunguik-unguik, jadi gara-gara jadi, ah, jadi kucing makan tutang ini, cek. Yo, cak pindah aja lah, Mak. Ah, dah. Di awak lah, ko Sutan, jo kopi nak ko, nak ko, nak syukur aja semuanya. Anak banyak tu ni. Yo, Mak, yo, buliah pai. Kalau ndak buliah pai, capek awak bakailoan. Aja, Sutan, Sutan, yo, Mak, yo. Ndak buliah lah. Atau ndak naiak malaikat rahmat ka ateh rumah awak. Awak lah rugi, Mak, ndak basapo jo Sutan. Ah, malaikat rahmat indak lo naiak mantakan rahmat ka bakeh awak. Yo, Mak, yo? Jan labiah pado tigo hari. Jan labiah pado tigo hari. Jan sampai mangecek lo ka Sutan. Putiah tu dalam kubua dak ka ado maaf lo. Ndak, ndak buliah. Yo, Mak, yo? Model tu lo awak jo tetangga. Model tu lo awak samo awak. Yo, Mak, yo? Ha, baiak di bulan Ramadan, baiak di bulan lang hari, Mak. Yo, Mak, yo? Awak ndak bakasapoan tu ndak buliah labiah pado tigo hari. Labiah pado tigo hari. Nan katigo, nan ndak amuah naiak malaikat ka ateh rumah awak lai. Di ateh rumah tu tagak barhalo, alah madeka lai ka sinan. Awak dicaliak tali, yo. Nak mangijo-ngijo cek mato, eh. Yo, Mak, yo. Anu, boneka gadang kan sasudu, Mak. Wah, yo, sasudu boneka tu. Yo, Mak, yo. Kok tagak, weh, tagak lo, awak anu tingginyo pado awak. Kok Teletubbies ge nah. Yo, Mak, yo. Ah, kok gambar udang ge nah. Yo tu. Ha, kok gambar gajah kan talatak sinan. Ah, model kota tu je kurang banyak. Yo, Mak. Malaikat indak namuah naiak. Mainan anak awak baa tu? Dak baa. Yo, Mak, yo. Tu mainan, tu dak pajangan. Kalau nyo nan dak namuah pajangan, tapi kalau main, nyo, ngeran nanya, kecek anak tu tadi dia pagi, Mak. Ado ko lalok ko. Dak namuah nyo lalok tu, Mak, kalau dak baurik je boneka tu. Nah, nampak dah dia, dia. Lalok dia, lalok dia, lalok tu boneka tu. Yo, Mak, yo. Ah, itu buliah. Yo, tu. Mainan anak tu, kan ado anak-anak awak nan model tu. Yo, Mak, yo. Anak laki-laki tu susu-susu. Lalok ado di, lalok ado di, lalok ado di. Laki-laki harus. Ado kata digalakkan. Anak mudo lai, atu kali kota bibiang lai. Yo tu. Ndak namuah malaikat naiak ka ateh rumah awak. Model tu lo, Mak. Apapun acara kito di ateh rumah, sakalipun awak mandoa di ateh rumah tu, ndak sadio cogok gambar boneka tu. Lampau. Kok tapajang tu bagus, pajang lamari bagus. Lamari jo lamari tu lampau. Yo, Mak, yo. Di dak model tu je kecil, cegek tu. Yo, Mak. Ah, kok awak di palalang tadi cegek tu, nah. Ah, sahinggo malaikat, tapi malaikat naiak ka ateh rumah awak. Gitu. Kadang-kadang suatu kebanggaan gitu. Yo, Mak, yo, dibali dari marmer ni. Gambar gajah kadang talatak lah sajo. Ha? Banyak yang lain untuak ka manjadi pajangan awak di ateh rumah. Balilah, yo, Mak, yo, yang bertuliskan kalimah lafaznya Al-Quran atau yang lafaz la ilaha illallah. Banyak yang lain, banyak juga. Gambar-gambar nan ka dibuek, gambar pemandangan. Yo, Mak, yo. selain daripado berhala. Ya, Mak. Tu kalau nyo latak-latakkan samo jo berhala tu. Ya, Mak, ya. Wee, ndak bisa manga-manga. Lain berhalanyo ayah Nabi Ibrahim dulu, ya, Mak, ya. Tu dibuek dari kayu, dibuek dari batu, ya, Mak, ya. Dibuek dari tanah liek. Jadi tanah liek tu banyak kini tu, Mak. Banyak bana kini, ado gajah gadang kan nampak tu, Mak. Itu, Mak. Kadang lain bertulisan Arab lo, tapi lah hewan. Ya tu, lah berhala. Indak buliah dipajang. Kok ka mandoa ge, udah tu mah tu balampok dulu. Kalau ndak balampok, malaikat rahmat indak namuah naiak, Mak. Model tu lo, katiko awak ka puaso, tu kengkeng awak tu, awak ka mandoa, anjak-anjak dulu. Ya, Mak, ya. Beko awak lah payah. Awak payah mandoa. Dari pagi urang siak sakan urang, awak mangaji di rumah tu lah. Alah kajang urang siak dapik di rumah tu, Mak. Malaikat rahmat indak namuah naiak. Ya tu. Mudah-mudahan. Dek lah ado carito nan model ko, ya, Mak, ya. Lah tertera dalam kitab model ko, insya Allah. Kok ado kebiasaan nan tapabuek di awak, nan ndak berkenan malaikat naiak ka ateh rumah awak, ha, mulai awak jadi campak, ha, nan campak rugi awak. Banyak tu. Katiko ado awak ado acara, awak lampok atau awak suruak dalam kamar. Ya, tu. Ndak anak gadih je nan suruak ndak, Mak, ya. Ha, binatang-binatang nan berhala-berhala tadi, andoan-andoan. Ya, tu. Kalau ndak, malaikat rahmat indak ka namuah naiak ka ateh rumah awak. Sasudah tu, apo lagi? Diturunkan oleh Allah sekalian arwah. Arwah nenek awak, arwah anak awak. Ya, Mak, ya? Talabiah kini ko mah, diaruah bana tali ko kinyo. Ya tu? Tu nan dijapuik ka bawah. Tu dibawo ka ateh baliak. Ya, Mak, ya? Bilo tarabik pajar, inyo naiak ka ateh, malapor ka Allah Taala. Mudah-mudahan, berharap kito, ya, Mak, salamo bulan Ramadan koko, awak tetap bertahlil. Ya, Mak, ya? Kito hadiahkan kabake inyo. Sabab awak lai diagiah ubek dado, Mak. Lah ditingganyo awak harato pusako, parak karambia. Ya, Mak, ya? Parak pisang. Itu. Ha, sawah, ladang, lah ditinggaan tu awak. Kok ka manaruko kini, Mak? Ambo lah mancubo manaruko, yo ndak takaha doh. Yo ndak takaha doh. Lah mancubo ambo di kampuang ambo. Yo, Mak, anak tuko, ambo taruko buek sawah, Mak. Ha, dek tinggi tu, mako aia ndak bisa naiak. Ha, kecek ayah ambo, ha, batuko buliah lah. Iyo agak tinggi pangana ambo ko, yo, ndak awak ang surang juo. Ha, kawanan ayah. Ha, tu. Jadi, iyo taraso, Mak. Taba tapak tangan dek. Yo, Mak, yo. Bana, tanah kareh nan ditokak, Mak. Tu nan dijadian sawah. Model tu lah urang tuo awak dulu. Yo, Mak, yo. Lah ditingganyo harato pusako. Awak tingga sanan aje. Yo, nah. Ha, kok karambia tingga mamanjek je nyo lai. Yo, Mak. Kok pisang tingga manabang je nyo lai. Kok sawah tingga mampabuek je nyo lai. Yo, Mak. Nan ka diagiahan kabake, disisihkan harato tu maambiak kambia tadi, Mak, dikirim tali untuaknyo. Yo, Mak, yo. Kok taambiak pisang, Mak, buat urang e lah suruah maambiak daun pisang lai. Yo, Mak, yo. Diasiahan untuak agak 5.000 atau 10.000. Yo, Mak, yo. Disadakahan, dikirim sadakah untuaknyo. Mudah-mudahan yang baliau tu kok sampik dikubua dilapangkan Allah, kok tajam pukul biso tawai. Yo, Mak, kok angek e dingin barakaik. Mudah-mudahan. Ya, dengan firman Allah tadi, basonyo kito lah diamanatkan oleh Allah. Basonyo baramal kito kini ko, seandainyo dapek di kito malam Lailatul Qadar, lebih baik daripado 1.000 bulan. Sadang manga awak ko sadang mangaji, awak mangaji waktu labiah rancak pado 1.000 bulan awak mangaji. Barang apo lai? Tadi ka mangaji 1.000 bulan dah indak. Yo, Mak, yo. Abih bulan puaso, talakon takana lai. Antah di ma latak e? Iyo, Mak. Katiko Katiko bulan puaso ko, nyo mak, nyo, talakong capek kumuah, eh. Talakong capek kuda, eh. Nyo mak, lah puaso, talakong kadang talok lamari, kadang babau, eh. Yo tu, lah babau lamari je lai. Yo mak, eh. Ah, tu, tu. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana. Ya Allah, panjangkan umurku, ya Allah. Ya, Mak, ya. Kalau lai panjang umua awak, untuang abih puaso ko, Mak, dapek lo dek awak puaso ciek lai, dapek lo dek awak puaso ciek lai. Tak lain dan tak bukan adalah kita berserah diri kepada Allah, bertobat kepada Allah, bertobat kepada Allah dan mengharap rahmatnya Allah, mengharap rahmatnya Allah dan harap awak maghfirahnya Allah. Kalau dia malam ini ke 21 dia? Lah 21 siko, ya. Mudah-mudahan awak batuka doa. Allahumma a'tiqni minan nar wa adkhilnal jannata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, lapehkan aku, ya Allah, daripada azab neraka Engkau dan masukkan ka dalam sarugo, ka sarugo-Nyo Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.